Rome mite henga Paul lekhathot, bung 1, Salam thu, chang 1. Paul, Jesu Christa soh, solchah dinga kikou, Pathen thupha. Chang 2, malaiya alekha thenga athemgao ho kama athutepsa. Chang 3, achapa thudol thupha chu seiphong le dinga kisepdoh chun, ama chu tahsaphe lama David chilhah a penga ahin. Chang 4, thina lhagao lama vang chu athia kona athodoh kit chun, Pathen chapa chu thunei tah a atun ahi chu aphongdoh tai. Chang 5, chidang namdangte jouse lah a mi tahsan thua nunsah dinga, ama vang le ama min jala lungsetna le solchah mun changa kahitai. Chang 6, nangho jong amaho lah a chu Jesu Christa a tia kikou nahiuve. Chang 7, Rome a cheng mithenga kikou Pathen deite jouse henga, i Pau Pathen le Pakai Jesu Christa a konin lungsetna le lungmon nalah uva um jing hen. Paul in Rome khopi aphah nom. Chang 8, natahsan uva noi jousea akithan jeh in nabonchauva chunga Jesu Christa vanga ka Pathen kathangvah masa ahi. Chang 9, katao chanin tanglouvin namin u kapha jingin ahi. Chang 10, tubeh a hi naheng uva kahung nadingin Pathen thusah a phat kijen kom khat katoh a, kahung jin teitei nadingin kathum jingin ahi. Achapa thupha thua lhagaova alhacha a kapan Pathen chu ahetuh ahi. 11, nadetna dinguva lhagao lam thilpeh phabep nangho kapeh theina dingun, nangho mu kago lheh jengin ahi. 12, hichu nangho jong keima jong khat tahsanna kona khat ikitilkhou touva, nangho lah a lunghalna kanei theina dinga kati ahi. 13, chule sopite, chidang namdangte lah a katoh gimga kamu tah banga, nangho lah a jong kamu theina dinga, tamtah vei naheng uva hung ding kakigo ji chu nahet lou u kanompoi. Ahivangin tumasang sen eisumo aum jingin ahi. 14, Greek mite le paoma hama te ahin, mithem le mimol ahin, abonchauva kabat ahi. 15, chuti chu ahin, nangho Rome khoa um chengse jong kipana thupha kahil thei chan kahil dinga kigosa dem jing kahi. Kipana thupha thaneidol. 16, ijeh inem itile kipana thupha hi kajachatpi hih hele, ajeh chu koi hile atahsan chan chu huhhingna dinga Pathen thahat ahi. Amasan Juda mi ahin, abana Greek mi ahung hi. 17, ajeh iham itile asunga tahsan le atahsanna kona Pathen chonphatna akilanga ahi. Hiche thudol chu michonpha vang chu atahsan vanga hing ding ahi tin akisune. Mihem namtin vaipi themmo. 18, ajeh chu achonsetna a thutah doudal a miho chu a Pathen ngaisah lou ule, achonsetna jouseu chunga vana konin Pathen lunghanna akilangin ahi. 19, ajeh chu Pathen lam thudol hettheina chu alungsung uva akilang nai. Ajeh chu Pathen in hichu aheng uva aphondoh ahitai. 20, ijeh ham itile leiset semtila Pa Pathen athahat kemlou le Pathen ahijeh hiti mutheilou thilte ho chu athilsema kihedoh a, kichentah a kimu ahijeh chun, amaho athuphatna dingu aumpoi. 21, ajeh chu Pathen la ahenauvin, Pathen bangin avahchoi pouve. Thang jong athangvah ji pouve. Athil ngaito ahomkeu ahin, angol lungu athimtan ahi. 22, akichihsatnau lama angol jotauve. 23, chule kemtheilou Pathen loupitah chu kemthei mihem le alhaleng vachaho, akeng li, a-oma kitholho ganhing limin akhelun ahoutauve. 24, hiche jeh a chu alah uva atiu ja umlou tah a bol dinga amaho lunggot lam thenlouna lama Pathen in apehdoh ahitai. 25, amahon Pathen thutah chu jouvin alhengun, chule asempau khelin thilsem joh ahouvun ajan leuvin ahi. Hiche sempa chu tonsot geiya nunnom jing ahi. Amen. 26. Hiche jeh a chu Pathen in amaho jachat umtah huhna lama apehdoh ahitai. Anumei ho jongun apenpiu, angaimonga achonnau apaijun akale lamin achonun ahi. 27. Apasal ho jong angaimonga numei toh achonnau apaijun huh lama alimun, pasal le pasal jachat umtah in akibolun, achon gitlounau chu amahon ati chung uva akisan tauvin ahi. 28. Alung uva Pathen het ding amaho nomlou ahiuvin, hiche bangtah a chu Pathen in jong amaho lung chatvaina lama apehdoh ahitai. 29. Amaho chonsetna jouse, engset, papset, suhset lung adimset un, chule thangset lung, toltha lung, kinahna, kidoha bol, doulungpu adimset un ahi. 30. Guhthima mi seise, mi houtom, Pathen hotlam, chonval, hoitho, kithang-at, chonset thah boldoh, nu le pa thua nunglou. 31. Lungthim bei, thutepsa sukeh, hepina neilou, lungsetna neilou ahiuve. 32. Hitobanga chon ho chu athi dinga lom mong ahiuve. Hiche Pathen thutansa chu ahenasauvin achuti chonun ahi. Amaho chang jong hilouvin, chutia chon ho chu aphasah un ahi. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.